Kev no ces lawv kho phem luaj li thiab lauj. Zos loj no cov kev lawv ua tej qho no kho tau zoo tab sis qhov no lawv tseem ua dua thiab mas ti los ti, phem los phem. Come back from meetings in one of the crowdedest, ugliest city in Los Angeles. Oh, lawv cov maj phaub rau hauv plawv kev kom zoo nkauj. Tej zaum lwm hnub lawv ua tias yuav zoo nkauj thiab lawv ua diam cib thiab cov maj phaub rau hauv plawv kev ces txoj kev ib txoj busy thiab luv coob tshaj plaws ces lawv muab kho tau zoo tej. Thaum twg lawv ua cov no tiav tej yuav zoo nkauj kawg thiab. Tab sis mas wow, tsis tau tuaj tej kev no 10 tawm xyoo no lawm, tej kev no ces lawv kho tau, yog kho tau tiav no zoo nkauj heev. Roj los cas kim luaj thiab lauj, 3 dollar 79 ib gallon. Yog thev nyiaj ntsuab no ces 3 dollar 69 ib gallon. Cov roj Chevron no ces kuv lub laus noj cov no xwb tsis noj lwm yam roj laus. Qhov no yuav mus nce kev tsib. Wow, lawv kho txoj kev no los ti nkaus ntawm txoj kev tsib no. Mus qhov twg lawm, tam sim no ntaus txoj kev mus ncaj qha soj Eastern Atlantic. Kuv yuav mus txoj East, txoj Atlantic. Txoj Atlantic no tes mus ncaj ncaj no xwb. Wow, sab tid lawv tab tom ua vaj tse ntau thiab. Txoj kev tsib no txoj ntev tshaj plaws nyob rau Amelikas sab west sab hnub poob. Nws txoj kev tsib no nws pib nram Mev teb los hla lub xeev California mus rau Oregon tas ces tseem mus rau Washington ti nkaus rau Canada. Txoj los peb hais tias Interstate 5 no, txoj kev tsib txoj no txoj ntev tshaj plaws na. Tam sim no lawv tab tom kho txoj kev tsib no. Ub, qhov no tsis paub mus qhov twg li lauj. Qhov ntawd lawv tias mus Los Angeles, kab kuv mus qhov twg thiab lauj? Wow, sab no mus rau pem Los Angeles. Qhov kev sib tshuam no cov dhau lauj. Ntau txoj kev los tsis paub mus kab no los yog tsis yog li lauj. Tam sim no yog 4 moos kheej, luag tab tom, tib neeg tab tom tawm hauj lwm thiab, luag mas coob tsis coob li tsis paub li. Ok, soj kab no kuv mus Atlantic, Atlantic kuv kab yog Atlantic, ok, kab no yog kuv kab los. Lub no truck no tseem thaiv kuv thiab. Ok, qhov no muaj ib txoj los no thiab. Kab no puas yog kab mus ncaj ncaj? Ub, tsis yog thiab lauj. Tsis yog thiab, thov txim thiab lauj, ib tug yawm twb yuav tsoo kuv pob tw thiab, rau qhov kuv mus tsis yog kab lawm. Lub caij no mas luv coob tiag tiag li lauj, 4 moos tawm no mas. Peb lub zos no es luv coob tshaj tib neeg li lawm tsis paub. Too many car here. Not enough people, not enough road. We have over, what, 11 million people in this Los Angeles County. And this is driving crazy. All the highway in the county are fixed or expand. Come on, teeb liab tsis txawj ntsuab li.